ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܢܕܝܐ. ܚܕܟܐ ܩܡ ܐܕܝܐ ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܥܡܗ، ܐܝ ܝܠܗ ܢܢܘܢܬܐ ܕܐܗܐ ܒܪܬܐ ܐܝܢܓܐ، ܩܕ ܐܕܝܐ ܝܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܕܦܢܝ. ܐܕܝܐ ܦܝܠܡܐ ܕܝܢ ܒܫܩܠܘܗ ܝܠܗ ܝܡܐ ܕܐܝܢܓܐ، ܕܘܟܢ̈ܐ ܫܘܚܠܦܐ ܠܗܘܢ. ܗܝܪܢܐ ܠܝܬ ܠܢ، ܗܡܫܐ ܓܢܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕܘܚ. ܚܕܟܐ ܩܡ ܐܕܝܐ ܐܝܢܓܐ ܟܡܝܪܐ ܕܒܝܟܬܐ ܗܘܐ، ܐܕܝܐ ܡܝܩܪܬܐ ܠܝܠܝ. ܐܕܝܐ ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܥܠ ܐܝܢܓܐ، ܡܕܥܝܐ ܠܗ ܓܢܗ، ܬܢܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܒܪܬ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ ܐܝܢܓܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܚܕܟܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ، ܒܗܡܙܡܐ ܠܫܢܐ ܕܐܘܪܣܢܝܐ، ܐܢܐ ܒܬܪܓܡܢܗ. Здравствуйте, меня зовут Инга. Мои родители Роберт и Лилия Арутюнян. У меня есть брат младший, Андрей Арутюнян. Я работаю, занимаюсь общественной некоторой иногда деятельностью в нашей региональной национальной культурной автономии ассирийцев Кубани Хаята, председателем которой является Еваргизов Олег Ильич. Дай мне перевести. ܐܝܢܓܐ ܕܪܐ ܠܗ ܫܠܡܐ ܥܠ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܕ ܫܡܗ ܝܠܗ ܐܝܢܓܐ ܗܪܘܬܝܘܢܝܢ، ܒܒܗ ܝܠܗ ܪܘܒܪܬ ܗܪܘܬܝܘܢܝܢ، ܝܡܗ ܠܝܠܝ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܐܚܘܢܐ ܐܢܕܪܝ. ܐܝܢܓܐ ܪܒܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܒܥܝܐ ܠܗܘܢ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܕܝܐ ܐܢܐ ܓܢܝ ܚܕܟܐ ܡܕܥܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܝܢܓܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܗ ܗܘܝܬ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ، ܗܘܝܬ ܠܗ ܒܪܩܕܐ ܓܘ ܐܢܣܡܒܠ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܐܢܣܡܒܠ ܒܫܡܐ ܕܢܝܢܘܝܐ. ܐܝܬ ܠܢ ܪܒܐ ܦܝܠܡ̈ܐ ܕܐܢܣܡܒܠ ܡܘܬܒܚ ܓܘ ܕܐܗܐ site ܕܝܢ. ܘܐܝܢܓܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܗ ܗܡܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܣܘܪܐ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ، ܚܫܬܐ ܘܐܬܝܬܐ ܡܢ ܣܘܪܝܐ. ܘܟܠ ܡܪܕܘܬܢ، ܟܠ ܪܩܕܢ، ܙܡܪ̈ܝܬܢ، ܬܫܥܝܬܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܒܚܒܛܐ ܝܠܗ، ܘܗܡܫܐ ܟܠ ܕܘܟܐ ܡܢ ܣܘܪܝܐ ܕܝܢ ܝܠܗ. Инга, расскажи вначале, где ты училась, на кого ты выучилась, где ты работаешь? ܐܢܐ ܒܘܩܪܝ ܡܘܕܝ ܝܘܠܦܢܐ ܩܘܒܠܬܐ ܝܠܗ ܐܝܢܓܐ، ܐܝܟܐ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܡܕܥܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܩܕ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܕܥܚ ܒܙܘ. Я училась в Кубанском государственном университете на факультете управления и психологии. Не планировала, честно говоря, туда поступать, как-то были другие планы, другие мысли. Ну вот, после окончания 11 класса подумали с родителями, что лучше пойти учиться туда. Я поступила в университет Кубанский, проучилась там 5 лет по специальности государственное управление. Потом, когда закончила четвёртый курс, получилось так, что я пошла работать в администрацию края, в департамент жилищно-коммунального хозяйства Краснодарского края, учась ещё. Там я изначально пришла как практикант, потом, когда получила диплом, при окончании пятого курса осталась уже там работать, меня оформили руководству, я... Так и продолжаешь там работать? Понравилось, да, и я продолжаю уже пятый год там работать, да. ܐܝܢܓܐ ܡܢ ܒܬܪ ܡܕܪܫܐ، 11 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܡܕܪܫܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܡܕܪܫܐ، ܚܫܬ ܠܗ ܩܪܝܐ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ psychology ܘܦܠܚܬܐ ܕܚܘܟܡܐ. ܡܢ ܒܬܪ 5 ܫܢ̈ܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܟܣܠܢ ܓܘ ܒܝܬ ܨܘܒܐ. ܡܢ ܒܬܪ 4 ܫܢ̈ܐ ܚܫ ܠܗ ܦܠܚܐ ܘܩܘܒܠܐ ܠܗܘܢ ܓܘ administration ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ، ܦܘܠܚܢܐ ܕܚܘܟܡܐ، ܦܘܠܚܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܒܘܬ ܫܘܠܢܐ ܕadministration ܕܚܘܟܡܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ. ܘ5 ܫܢ̈ܐ ܩܪܝܐ ܝܠܗ، ܦܘܪܩܐ ܠܗ ܒܝܬ ܨܘܒܐ، ܩܘܒܠܐ ܠܗ ܕܝܦܠܘܡ، ܘܐܕܝܐ ܐܢܝ 5 ܫܢ̈ܐ ܙܘܕܐ ܗܪ ܬܡܐ ܕܐ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ، ܓܢܗ ܨܦܝܝ ܡܘܚܙܝܬܐ ܝܠܗ ܘܫܒܝܩܐ ܝܢܐ ܦܠܚܐ ܓܘ ܕܐܝܐ administration ܐܝܟܐ ܕܩܕ ܩܘܒܠܐ ܗܘܐ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܬܢܝܢ ܩܕ ܐܝܢܓܐ ܗܡܫܐ ܨܦܝܝ ܩܪܝܬܐ ܝܠܗ ܘܝܘܠܦܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܩܪܝܬܐ، ܪܒܐ ܝܠܝܦܬܐ، ܗܘܢܢܬܐ ܒܪܬܐ ܝܠܗ. ܐܕܝܐ ܐܝܢܓܐ ܚܕܟܐ ܗܩܝܐ ܩܬܢ ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܣܘܪܝܐ ܣܘܪܝܐ ܗܘܐ ܓܢܗ ܘܐܚܘܢܗ، ܕܐܟܝ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܒܪܩܕܐ ܓܘ ܕܪܩܕܐ. Ну, мне было 10 лет, моему брату 8. Алла Георгиевна Георгизова, руководитель ансамбля, Создавала состав из деток маленьких, младшую группу. Ну и нас мама отвела. ܐܢܐ 10 ܫܢ̈ܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܐܚܘܢܝ 8 ܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ، ܘܡܕܒܪܢܬܐ ܕܓܘܕܐ ܕܪܩܕܐ ܐܠܐ ܓܝܘܪܓܝܣ ܗܘܐ، ܓܡܘܥܐ ܗܘܐ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܩܕ ܡܠܦܝ ܪܩܕܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܘܪ̈ܐ ܩܕ ܒܪܩܕܐ ܗܘܘ، ܓܪܓ ܡܠܦܝ ܗܘܘ ܩܐ ܡܢܝܗܝ ܒܘܫ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܕ ܐܬܝ ܗܘܘ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܢܝ ܪܩܕܝ ܗܘܘ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܩܨܬ، ܘܡܘܝܐ ܠܗ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܟܣ ܐܠܐ، ܩܕ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܠܦܝ ܪܩܕܐ. У нас там изначально пришло очень много деток нашего возраста, ну, человек, наверное, 50 ассирийских детей. Вот, как-то вот старшие ребята с нами начали заниматься, занимались, как-то так образовался младший состав ансамбля «Ниневия», и вот с тех пор лет, ну, 10 точно мы танцевали с братом. Потом появились детки младшие, мы их учили, отошли, ну, старшие, получается, то есть мы когда выросли, отошли, младшие пришли, ну, и мы как-то стали более заниматься общественной деятельностью. ܐܡܕܢ ܐܚܢܢ ܫܘܪܐ ܠܢ ܒܪܩܕܐ، ܐܡܕܢ ܐܬܐ ܠܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܘܕܐ ܕܪܩܕܐ، ܩܘܪܒܐ ܕ50 ܓܢܝܗܝ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܘܘ ܓܡܝܥܐ، ܙܥܘܪ̈ܐ ܬܝܕܝܢ، ܘܐܢܝ ܓܘܪ̈ܐ ܪܩܕܐ ܩܕ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܟܐ ܪܩܕܝ ܗܘܘ، ܐܢܝ ܩܐ ܕܝܢ ܡܠܘܦܐ ܗܘܘ ܪܩܕܐ. ܘܗܕܟܐ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܠܦ ܠܢ ܟܠܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܓܘܕܐ ܚܕܬܐ ܕܪܩܕܐ ܕܙܥܘܪ̈ܐ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܐܢܝ ܓܘܪ̈ܐ ܩܬܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܡܘܠܦ ܠܗܘܢ، ܚܪܬܐ ܐܢܝ ܓܒܝܪܗܘܢ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܬܘܪܓ ܠܗܘܢ ܪܩܕܐ، ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܢܝ ܐܚܢܢ ܐܬܐ ܠܢ. ܘܐܚܢܢ ܓܘܪܘܣ ܠܢ، ܫܘܪܐ ܠܢ ܨܦܝܝ ܒܪܩܕܐ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܘܫ ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܢܢ، ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܠܦܚ ܗܘܐ ܪܩܕܐ. Ну, вообще ансамбль «Ниневия» сформировал нас, всех детей, как вот, наверное, личностей, потому что, во-первых, мы все друг друга узнали, мы стали более общительнее, мы развивали, как-то старались развить культуру нации, танцы, где-то язык у нас нам преподавали. Сейчас вот любой ребёнок, любой маленький, взрослый, подросток, совсем взрослее, мы абсолютно все друг друга знаем, потому что мы все прошли через ансамбль, все дети. Ну и как-то сейчас, на тот момент, по крайней мере, некоторые дети были на улице, и улица формировала, действительно давала воспитание, а нас формировал ансамбль. С нами занималась Алла Георгиевна, с нами разговаривала, очень много давала советов. Родители все были абсолютно никогда не против, очень много друзей. У нас даже не было никаких посторонних людей. У нас были свои ребята, ассирийцы, с которыми мы дружили и дружим до сих пор. Уже у них семьи появляются, но тем не менее. ܣܒܒ ܗܘܐ ܠܗ ܐܢܣܡܒܠ ܢܝܢܘܝܐ، ܣܒܒ ܗܘܐ ܠܗ ܐܠܐ ܓܝܘܪܓܝܙܘܐ، ܩܕ ܐܢܝ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܝܗܝ ܒܐܬܝܐ ܗܘܘ ܓܘ ܕܗܝ center ܐܝܟܐ ܕܟܠܢ ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܒܪܩܕܚ ܗܘܐ، ܒܙܡܪܚ ܗܘܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܫܢܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ ܟܐ ܗܡܙܡܝ ܗܘܘ. ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܟܠ ܝܘܠܦܢܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܕ ܩܘܒܠ ܠܢ ܡܢ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܘ ܡܕܥ ܠܢ ܕܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ center ܐܝܟܐ ܕܟܠܢ ܡܘܕܠ ܒܓܡܥܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܘܟܠ ܝܡܬ̈ܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܗܘܘ ܩܕ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܟܐ ܡܝܬܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܬܡܐ، ܣܒܒ ܒܚܙܝܐ ܝܗܘܘ ܩܕ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܒܝܠܦܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ، ܝܣܘܪܐ، ܚܫܬܐ ܐܬܝܬܐ ܘܚܒܪ̈ܘܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܗܘܘ. ܐܝܢܐ ܚܩܝܩܬܢ ܩܕ ܚܝܫܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܠܡܢܝܐ، ܚܝܫܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ ܒܟܝܬܐ ܒܓܘܕܐ ܕܪܩܕܐ ܡܢ ܐܠܐ، ܡܢ ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ، ܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܚܫ ܠܘܟܘܢ ܓܪܡܢ ܘܕܐܟܝ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܡܢܝ ܬܡܐ ܬܦܩ ܠܘܟܘܢ ܘܡܘܕܝ ܟܘܢܨܪܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܡܘܕܝ ܙܘܝܚܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. Ну, это воспоминания на всю жизнь, наверное, останутся. ܐܗܐ ܕܟܪܐ ܦܝܫ ܠܗ ܩܬܢ، ܟܠ ܚܝܢ ܠܐ ܡܫܚ ܠܗ، ܐܗܐ ܕܟܘܪܬܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢܬܐ ܝܠܗ ܩܬܢ. Это был 2008 год. ܫܢܬܐ 2008. Дело в том, что у Аллы Георгиевны, у тёти Аллы, нашей любимой, очень давно была мысль отвезти ансамбль за границу куда-нибудь. Куда, не знали именно. ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ، ܕܐܟܝ ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܩܬܗ ܬܝܬܐ ܐܠܐ، ܬܝܬܐ ܝܥܢܝ ܚܠܬܘ، ܗܡܫܐ ܗܘܝܬ ܠܗ ܗܝ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕ ܓܘܕܐ ܕܪܩܕܐ ܦܠܛܐ ܠܗܘܢ ܒܕܪ، ܠܒܠܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܕܘܟܐ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ ܚܙܝ ܠܗܘܢ، ܘܐܢܝ ܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܦܠܛܝ ܚܕܪܝ، ܐܙܠܝ ܚܙܝ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ ܗܘܝܐ، ܘܝܣܘܪܐ ܗܘܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܘܣܝܐ ܘܡܢ ܕܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܒܘܪܒܙܐ ܝܘܚ ܓܘ ܟܠ ܕܘܢܝܐ. И получилось так, что мы выбрали Германию, выбрали её не случайно. Вам приглашение сделали? Нам сделали приглашение, но у нас наш мальчик из Ростовской области, ассирийец, тоже очень такой активный, Давид Осипов. Очень давно там же жил и учился. И очень близко дружил с ассирийцами Германии. ܗܕܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܚܕ ܐܬܘܪܝܐ ܕܝܢ، ܕܘܝܕ ܐܘܣܝܦܘܦ، ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܣܛܘܦ، ܩܪܝܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܠܡܢ، ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܬܡܐ ܚܝܐ ܝܠܗ، ܘܪܒܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܡܐ، ܘܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܟܝܬܐ ܐܢܣܡܒܠ ܕܝܢ ܩܕ ܐܙܠܚ ܟܣܠܗ. И через него как-то получилось. Он помог, с той стороны помогал он, с этой стороны Алла Георгиевна с Олегом Ильичем. Был собран ансамбль из 15 человек, по-моему, до 15 человек. Алла Георгиевна с нами поехала. ܕܘܝܕ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܠܡܢ ܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܟܝܬܐ، ܘܠܐܟܐ ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܠܝܟ، ܓܘܡܥ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ، 15 ܓܢܬ̈ܐ ܦܪܝܫ ܠܗܘܢ، ܘܫܢܬܐ 2008 ܚܫ ܠܢ ܟܣܠܗ ܐܪܚܐ. В Германии нас ждали исключительно как ансамбль. У них были несколько праздников. Ну, что-то вроде наших фестивалей. ܬܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܙܘܝܚ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܦܣܬܝܒܠ، ܘܐܢܝ ܒܣܦܪܐ ܗܘܘ ܐܠܢ، ܠܐ ܕܐܟܝ ܐܪܚܐ، ܕܐܟܝ ܪܩܕܐ ܚܝܫܚ ܬܡܐ، ܕܐܟܝ ܐܢܣܡܒܠ، ܩܕ ܡܚܙܚ ܗܘܐ ܠܗ ܓܢܢ. Алла Георгиевна пригласила русского хореографа, хореографа русской национальности, который изучил абсолютно всё по танцам, по нашим танцам, и подготовил нам программу. Занимался с нами очень долго, месяца, наверное, полтора-два. Подготовил нам программу из 80 танцев, с которой мы должны были выступать в Германии. ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ ܡܘܫܟܚ ܠܗ ܚܕ professional choreograph ܪܘܣܢܝܐ، ܩܕ ܐܘܦ ܡܢܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܕܪܣܐ ܥܒܝܕ ܠܗ، ܐܘܦ ܝܠܝܦܐ ܠܗ ܟܠ ܪܩܕܐ ܕܝܢ، ܘܗܘܕܪܢ ܙܘܪܙ ܠܢ 10 ܪܩܕܐ ܕܝܢ ܣܘܕܢܐ ܣܘܕܢܐ، ܒܦܘܠܚܢܐ ܕܐܘܐ choreograph ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ. ܐܘܦ ܟܠ ܐܢܝ ܪܩܕܢ ܙܘܪܙܐ ܠܗ، ܫܦܝܪܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ، choreography ܕܪܩܕܢ ܩܕ ܗܘܝܐ ܫܦܝܪܬܐ، ܘ10 ܪܩܕܐ ܝܠܝܦܐ ܠܢ ܘܚܫ ܠܢ ܐܠܡܢ ܩܕ ܡܚܙܚ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܬܡܐ. Мы полетели на 10 дней. В какой город? У нас был, скажем так, тур в нескольких городах. ܚܕܟܡܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܚܝܫܚ، 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܬܡܐ ܝܘܚ ܗܘܐ. Изначально мы были в городе Падерборн, то есть мы встречали нас уже там, мы туда прибыли. Кто вас встречал? Нас встречали ассирийцы, тоже ассирийцы, немецкие семьи. ܦܝܫܚ ܓܘ ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܐܢܝ ܬܡܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܩܘܒܠܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ، пять городов, да, вы У нас было пять городов. ܚܡܫܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܚܕܝܪܚ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܦܝܫܚ ܓܘ ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. Назови имена. Ну, скажем так, это самые активные, да. Сейчас уже так не все вспомню. Ну вот, Морис. ܡܝܩܪܐ ܡܘܪܝܣ ܕܐܪ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܩܕ ܩܘܒܠܐ ܝܢܐ ܘܟܠ ܐܢܝ ܙܘܝܚ̈ܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܝܣܘܪ̈ܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܟܘܢܨܪܬܐ، ܡܪܝܙܢܐ ܕܐܢܝ ܟܠ ܟܘܢܨܪܬܐ ܝܗܘܐ ܡܝܩܪܐ ܡܘܪܝܣ، ܡܝܩܪܐ ܢܘܪܝ. В Падерборне самый активный Аслан, по-моему, был. Я имена все просто не помню. Фамилию Эго. Я помню, у них семья самая активная, у которой, кстати, и мы жили. Эго. Фамилия Эго, семья Мунира и близнецы. Да, ܡܝܩܪܬܐ ܡܘܢܝܪܐ ܐܝܓܘ، в их семье, прекрасная семья. ܫܚܝܢܐ ܝܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܡܘܢܝܪܐ ܐܝܓܘ، ܐܝ ܐܝܬܠܗ ܓܡܥ ܝܣܘܪ̈ܐ ܣܪܐ ܘܢܝܢܘܣ ܘܓܘܪܐ ܒܪܘܢܗ ܢܘܟܪܘ. Её брат с невесткой, они, скажем так, организовывали это мероприятие. ܐܚܘܢܐ ܕܡܝܩܪܬܐ ܡܘܢܝܪܐ ܝܗܘܐ ܡܪܝܙܢܐ ܕܟܘܢܨܪܬܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܢܝ ܘܦܝܫܚ ܓܘ ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܐܢܝ. Встретили нас очень тепло во всех городах, очень тёплые люди. Я, на самом деле, я привыкла к нашим ассирийцам из России. Я не знала, что за границей настолько все душевные и добрые. Это было ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܐ ܕܝܢ ܬܡܐ ܩܘܒܠܢܐ، ܪܒܐ ܚܘܒܢ̈ܐ، ܒܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܚܕܘܬܐ ܩܬܢ ܩܘܒܠܢܐ. ܐܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܟܣܠܢ ܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܗܕܟܐ ܚܘܒܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܐ ܡܚܕܝܐ ܝܢܐ. Спасибо абсолютно всем, которые нас встретили. Получилось так, что жили мы у семей, не просто где-то в гостинице, а нас расселяли по семьям. Все семьи приняли нас, вот. ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܚܢܢ ܐܢܝ 10 ܝܘܡܢ̈ܐ ܓܘ ܐܠܡܢ ܦܝܫܚ ܓܘ ܒܝܬܘܬ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܦܝܫܐ ܓܘ ܗܘܬܝܠ، ܘܟܠܗ ܕܘܟܐ ܟܕܝܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܘܒܠܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܚܘܒܢ̈ܐ ܘܒܛܥܢܐ ܠܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܠܡܢ ܩܕ ܩܬܢ ܗܕܟܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܘܒܠܐ ܝܢܐ، ܩܐ ܟܠܗ ܒܬ ܚܪܚ ܘܗܡܫܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܬ ܚܪܚ ܩܐ ܟܠܗ. Мы были в пяти городах. Это Падерборн, Аугсбург, Гютерслоу, Берлин, ну и прилетали мы в Франкфурт, Мюнхен. Выступали мы в нескольких городах, это Падерборн и Аугсбург. Нас встретили тоже, у нас была концертная программа, которая всем очень понравилась. Мы очень рады, что мы произвели ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܕܟܕ ܬܘܢܝܐ ܝܠܗ ܐܝܢܓܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܟܘܢܣܪܬ، ܟܠܗ ܕܘܟܐ ܪܩܝܕܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܟܠܗ ܓܡܝܥܐ ܝܢܐ ܘܪܒܐ ܚܕܝܐ ܝܢܐ ܒܕܐܗܐ ܐܬܝܬܐ ܕܪܩܕܐ ܕܪܘܣܝܐ ܟܣܠܗ. Было много экскурсий, нас возили, нам показывали. ܟܠܗ ܕܘܟܐ ܠܘܒܠܢ ܝܢܐ، ܐܟܣܟܘܪܣܝܐ ܪܒܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܠܗ ܕܘܟܐ ܠܘܒܠܢ ܝܢܐ، ܡܘܚܙܝܐ ܝܢܐ ܡܕܝܢܬ̈ܐ، и в музей, да. Но самое, да, было интересно, это музей в Берлине, называется Пергаменский музей, музей пергамента. ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܗܘܐ ܘܓܘ ܕܟܘܪܬܢ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ، ܠܘܒܠܢ ܗܘܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܪܠܝܢ، ܓܘ музей ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܪܠܝܢ. Почему на нас это произвело впечатление? Потому что там была ассирийская комната, на самом деле. ܬܡܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܘܬܚ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܚܕ зал ܓܘܪܬܐ، ܐܝܟܐ ܕܝܗܘܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. Самое основное — это ворота Иштар, на раскопках вывезены и привезены в этот музей. Ворота Иштар — это процессия, то есть, ну, вот все помнят, да, ворота Иштар. И вот эта дорожка. ܬܡܐ ܝܗܘܐ ܕܪܘܙܐ ܕܐܝܫܬܪ ܩܕ ܡܘܝܘܢܐ ܡܢ ܥܝܪܩ، ܘܐܢܝ ܟܠܗ ܚܙܝܚ. Всё было очень ярко, и вот такие ощущения, вот ты заходишь в эту комнату, сразу мурашки, сразу слёзы, настолько приятно. ܡܪܐ ܡܕܢ ܥܒܪܢ ܓܘ ܕܗܝ ܐܘܬܚ، ܕܡܢ ܟܫܠܗ، ܗܕܐ ܕܚܕ ܪܓܘܕܐ ܦܝܠ ܗܘܐ ܓܘܢ ܩܕ ܚܙܝܐ ܠܢ ܐܢܝ ܟܠܗ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܚܕ ܫܦܝܪܐ ܣܘܕܢܐ. Я помню, даже сотрудники музея не разрешали притрагиваться к экспонатам, но наши ребята, и мы, конечно, умудрились всё расцеловать, всё поцеловать. ܡܪܐ ܦܠܚ̈ܐ ܕܡܘܙܝܘܡ ܠܐ ܫܒܩܝ ܗܘܘ ܩܕ ܩܪܒܢܚ ܗܘܐ ܩܘܪܒܐ ܘܐܝܕܐ ܕܩܪܚ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܗܘܐ ܐܝܕܐ ܠܐ ܕܩܪܚ ܗܘܐ. ܟܠܢ ܩܘܪܒܢ ܠܢ ܘܐܝܕܐ ܕܩܪܢ ܥܠ ܕܐܢܝ ܟܠܗ ܟܝܦ̈ܐ. Ну и потом уже нас развозили на самолёт обратно. Но, конечно, хочу сказать, что это вот, это была, ну, очень большая вещь, которую сделали все организаторы. Спасибо всем, кто помог нам с этой стороны, со стороны России. Спасибо всем, кто помог со стороны Германии. Всем ребятам. ܪܒܐ ܓܘ ܕܟܘܪܬܢ ܦܝܫܢܐ ܐܢ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܕܟܪܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܩܬܢ ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܝܗܘܐ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܗܘܐ ܗܝ ܚܫܬܢ ܐܠܡܢ ܘܬܦܩܬܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܡܐ. ܒܛܥܢܐ ܝܘܚ ܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܘܡܢ ܬܡܐ ܘܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܩܕ ܙܘܪܙ ܠܗܘܢ، ܗܘܕܪ ܠܗܘܢ ܘܟܘܠܫ ܠܗܘܢ، ܦܠܚ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܗܘܐ ܐܙܠܚ ܗܘܐ ܬܡܐ. Уже прошло 5 лет, мы до сих пор все встречаемся, все вспоминаем только, наверное, это из всех 10 лет. ܚܡܫܐ ܫܢ̈ܐ ܥܒܝܪܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܚܫܬܢ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܡܕܡ ܒܬ ܦܩܚ ܡܢ ܚܒܪ̈ܘܬܢ، ܗܡܫܐ ܒܬ ܚܪܚ ܐܢ ܝܘܡܢ̈ܐ. И мы до сих пор помним всех ребят. ܘܒܬ ܚܪܚ ܟܠܗ ܐܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܡܐ ܘܫܡܢ̈ܐ. И вы общаетесь в интернете? Мы все общаемся со всеми. ܘܒܐܘܪܚܐ ܕܐܢܬܪܢܬ ܡܢ ܟܠܗ ܐܝܬܠܢ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ. И у нас даже после этого практически все ребята, все семьи, которые нас тогда принимали, приезжали через год, по-моему, к нам в Россию, к нам в Краснодар, немцы. Да. Все друг друга узнали, все друг друга любят, все настолько общались. Мы тоже им постарались, конечно, у нас же нет музея, но такого, но тем не менее мы постарались как-то их, ну вот тоже сделать не меньше, что они нам. Я думаю, им тоже всем понравилось, но мы также все общаемся. Поэтому я считаю, таких поездок надо делать больше и постоянно. ܡܢ ܒܬܪ ܚܫܬܐ ܕܝܢ ܐܠܡܢ، ܡܢ ܒܬܪ ܚܕ ܫܢܬܐ، ܥܒܪܐ ܚܕ ܫܢܬܐ، ܐܚܢܢ ܥܒܕ ܠܢ ܟܝܬܐ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܬܡܐ، ܘܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܣܛܘܦ، ܚܪܬܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܚܡܫܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܚܢܢ ܕܒܥܐ ܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܩܒܠܚ ܠܗܘܢ ܩܕ ܓܘ ܕܟܘܪܬܐ ܕܐܢܝ ܕܦܝܫܐ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܘܣܝܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܗܕܟܐ ܚܘܒܐ. ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܗܕܟܐ ܡܘܙܝܘܡ ܕܐܟܝ ܐܢܝ ܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܝܠܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܘܥܒܪܢ ܡܘܝܕܠ، ܘܐܢܝ ܕܪܒܐ ܚܕܝܐ ܗܘܘ ܩܕ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ، ܚܙܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ ܩܐ ܟܠܢ، ܘܬܦܩ ܠܗܘܢ ܥܡܢ. Ну, вы знаете, я хочу сказать, самое основное, это спасибо дяде Олегу Тютяле и остальным всем организаторам, которые постарались всё это сделать. А во-вторых, хочу сказать, что Так и надо общаться. Я считаю, что надо ездить в страны, взаимодействовать с странами, где же проживают ассирийцы, общаться, чтобы молодёжь знала друг друга на международном уровне, не только в регионах в Российской Федерации. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܬܐ ܐܠܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܠܟ، ܩܕ ܐܢܝ ܟܠܗ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܡܘܪܝܙܐ ܠܗܘܢ، ܘܐܢܐ ܪܒܐ ܒܥܝܢ، ܐܝܬܠܝ ܗܕܟܐ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕ ܗܕܟܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ، ܒܝܠܐ ܒܝܠ ܕܝܢ ܘܟܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ، ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܩܕ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܦܪܝܫܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܓܪܓ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܬܦܩܚ، ܗܘܝ ܠܢ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ، ܘܩܕ ܠܐ ܡܫܚ ܠܗ ܐܝܬܘܬܢ، ܩܕ ܠܐ ܡܫܚ ܠܗ ܬܫܥܝܬܢ، ܩܕ ܠܐ ܡܫܚ ܠܗ ܠܫܢܢ ܘܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ ܥܠ ܦܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. Почему такое взаимодействие хорошо? Вот даже мы, когда были в Германии, мы выучили несколько их танцев ассирийских. Они что-то у нас взяли. Вот уже произошёл какой-то такой, какое-то взаимодействие. ܐܚܢܢ ܐܡܕܢ ܬܡܚ ܗܘܐ، ܐܚܢܢ ܝܠܝܦܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܪܩܕܐ ܕܐܢܝ، ܐܢܝ ܚܪܬܐ ܚܙܝܐ ܠܗܘܢ ܪܩܕܐ ܕܝܢ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܡܢ ܪܩܕܐ ܕܝܢ، ܘܐܗܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܩܕ ܗܕܟܐ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܗܘܝ، ܘܚܕ ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܝܠܦܚ. ܚܕ ܫܩܠܚ، ܐܚܢܢ ܫܩܠܚ ܡܪܕܘܬܐ ܕܐܢܝ، ܐܢܝ ܕܝܢ، ܣܒܒ ܚܕܟܐ ܐܝܬܢ ܦܪܫܘܢܝܐ ܡܢ ܓܘܪܝ ܓܘܪ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ، ܘܐܝܬܠܢ ܟܠ ܚܕ ܪܙܐ ܘܪܝܙܐ ܕܓܢܢ، ܘܓܪܓ ܗܘܝܐ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܩܕ ܐܢܝ ܟܠ ܚܡܚ ܠܗܘܢ. Ну, я надеюсь, что это была не последняя поездка, что ещё очень много таких, дай бог, ܘܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܩܕ ܐܗܐ ܚܫܬܐ ܕܝܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܗܐ ܕܐܚܪܝܐ، ܓܗܐ ܕܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܕܐܚܪܝܐ. ܗܕܟܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܗܘܝ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܓܘ ܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܕܘܢܝܐ. И также хотелось бы, чтобы из других стран также приезжали ассирийцы, ܘܒܥܝܢ ܗܘܐ ܪܒܐ ܩܕ ܡܢ ܦܪܝܫܐ ܦܪܝܫܐ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ. Очень хорошо, Инга, спасибо за такой подробный рассказ. Скажи, пожалуйста, что ты думаешь о том, вот как нам жить, как нам существовать, чтобы мы... Вот ты много сказала, конечно, уже почти ответила на мой вопрос, но вот на будущее, что мы можем сделать сейчас для того, чтобы... Что мы можем сделать сейчас для того, чтобы хоть сохранить то, что мы имеем? ܐܢܐ ܒܘܩܪܝ ܡܢ ܐܝܢܓܐ ܩܕ ܐܕܝܐ ܐܚܢܢ ܡܘ ܟܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܩܕ ܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܚܡܚ ܠܗ ܠܫܢܢ. ܐܝܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܘܬܘܢܝ ܠܗ ܪܒܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܗܘܩܝܐ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܬܚܡܢܬܐ ܐܕܝܐ ܡܘ ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܠܫܢܢ ܘܩܐ ܚܡܝܬܐ ܕܓܢܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܓܝܠܐ ܕܐܕܝܐ ܩܕ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܘܠܫܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ. Вот что ты можешь, что ты со своей стороны можешь сделать для сохранения языка, например? Я думаю, что самое основное, это, во-первых, быть сплочённее. Для сохранения языка, это, конечно, в каждой семье должны говорить на ассирийском. Я считаю, чтобы ребёнок с детства учил и знал. Заниматься, ходить в ассирийские школы, создавать больше ассирийских школ, куда бы ходили и взрослые, и дети. ܐܝܢܓܐ ܐܡܝܪܗ ܡܢ ܟܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܠܫܢܐ ܓܪܓ ܚܡܝ ܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܐܒܗ̈ܐ، ܒܒܐ ܘܝܡܐ. ܓܘ ܒܝܬܐ ܓܪܓ ܗܡܙܡܝ ܠܫܢܐ ܕܓܢܢ. ܘܠܫܢܐ ܡܢ ܟܠܗ ܪܒܐ ܝܣܘܪ ܒܝܠܦܐ ܝܢܐ ܡܢ ܝܡܐ. Ещё очень много зависит от семей. Вот даже я на самом деле ассирийский язык, на ассирийском говорю, ну, практически не говорю, понимаю, но зато я танцую все танцы исключительно потому, что мама нас привела в ансамбль. Я считаю, что в семьях должны родители этим заниматься, привлекать детей к общественной деятельности, к культуре ассирийской, чтобы дети изначально это впитывали и росли на этом. ܝܡܬ̈ܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܘ ܐܝܕܐ ܕܝܡܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܝܣܘܪ̈ܐ ܡܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܠܦܝ ܠܗܘܢ، ܠܒܠܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ center، ܓܘ ܕܐܢܝ مدرسة، ܐܝܟܐ ܕܐܝܬ، ܟܠ ܚܕ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܓܢܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܝܣܘܪ̈ܐ ܝܠܦܝ ܠܗܘܢ ܪܩܕܐ، ܝܣܘܪ̈ܐ ܝܕܥܝ ܒܘܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܬܫܥܝܬܐ ܩܪܝ ܠܗ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܡܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܠܦܝ ܩܐ ܝܣܘܪ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܕܘܙ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ، ܚܕܟܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܗܡܙܡܚ. ܒܒܐ ܕܐܝܢܓܐ ܝܠܗ ܐܪܡܢܝܐ، ܝܡܗ ܦܪܡܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܢ ܕܠܐ ܝܠܗ ܨܦܝܝ ܗܡܙܘܡܐ، ܠܫܢܐ ܫܡܝܥܐ ܝܢܐ ܡܢ ܢܢܘܢܬܐ، ܡܢ ܣܒܘܢܐ، ܗܝ ܦܘܪܡܝܐ ܝܢܐ ܘܠܐ ܝܢܐ ܗܘܝܐ ܡܠܦܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܪܩܕܐ ܝܠܝܦܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܝܠܝܦܐ ܝܢܐ، ܪܙ ܘܪܝܙ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ، ܘܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܕܝܐ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܠܗ ܠܫܢܐ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܘܐܓܡ ܐܡܨܝ ܝܠܦܝ ܠܫܢܐ، ܐܓܡ ܐܝܬܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܡܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܓܪܝܐ ܙܥܘܪ ܠܒܠܝ ܠܗܘܢ ܩܕ ܡܠܦܝ ܠܗܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ. Ну, конечно, это больше праздников, потому что праздники объединяют людей, люди приходят, танцуют, общаются. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܘܝ ܪܒܐ ܙܘܝܚ̈ܐ، ܪܒܐ festival ܘܫܗܪܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܐܝܟܐ ܕܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܟܠܗ. ܐܡ ܥܕܢܐ ܒܓܡܥܐ ܝܢܐ ܟܠܗ ܡܘܝܕܠ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܝܬܢ ܗܘ ܐܣܘܪܐ ܐܪܠܓܐ ܕܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢܝ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܒܪܝܐ ܝܢܐ ܚܘܒܐ. ܐܝܐ ܡܢ ܟܠ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ. Ну и, конечно, вот, как я уже сказала, это, наверное, надо больше посещать другие страны, где есть ассирийцы, и также, чтобы они к нам приезжали, чтобы мы общались. ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܗܘܝ ܠܢ ܝܗܒܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ، ܚܫܬܐ ܘܐܬܝܬܐ ܡܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܠ ܕܘܢܝܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܪܚ ܒܘܫ ܪܒܐ ܚܘܒܐ، ܒܘܫ ܪܒܐ ܐܣܘܪܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ، ܘܒܚܡܚ ܠܗ ܓܢܢ ܥܠ ܦܬ ܕܘܢܝܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܐ ܐܝܢܓܐ. Ну, Инга, теперь тебя все слышат, приближаются праздники, приближается Рождество. Что ты можешь сказать им по поводу этих праздников? Ну, я хочу сказать, я хотела бы поздравить всех с наступающим Новым годом, с наступающим Рождеством, пожелать счастья, мира и согласия. И хотела бы ещё, очень моё такое большое желание, чтобы все были более добры друг к другу, более душевнее друг к другу, более общались. И чтобы наши дети, нынешние и будущие, жили в мире и согласии. С праздником всех, ассирийцы. Спасибо. ܒܥܝܢ ܒܪܟܢ ܥܐܕܐ ܕܟܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܥܐܕܐ ܕܟܠ، ܐܚܢܢ ܟܠ ܚܕ ܐܘܡܬܐ ܝܘܚ، ܘܒܣܝܡܘܬܐ ܘܣܠܡܬܘܬܐ ܒܛܠܒܢ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܘܗܡܫܐ ܗܘܚ ܡܘܝܕܠ، ܗܡܫܐ ܚܙܚ ܐܘܝܕܠ ܘܚܕܚ ܒܐܘܝܕܠ. Спасибо. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܟܠܘܟܘܢ.